Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no yog hnub vas thib 28 lub 2 hlis ntuj xyoo 2020 no, kuv yuav coj nej mus saib qhov xov xwm ntawm no yog peb cov kwv tij Hmoob thiab kwv tij Nplog nyob rau sab qaum teb mus ntaus dag ntaus zog nyob rau Suav teb na, ces Suav cov kab mob tshiab no tawm tuaj ces tsoom nom tsoom tswv Suav tsis pub cov niam txiv pej xeem Nplog nyob rau sab Suav yuav los ntaus dag ntaus zog rau sab Suav, lawv tsis pub cov niam txiv pej xeem nyob ces lawv thiaj li muab cov niam txiv pej xeem kom los vaj los tsev na. Ces ntawm no yog cov niam txiv pej xeem Nplog nyob rau sab qaum teb lawv los mus tsev es coob tas zog li nawb. Peb cov tsoom Hmoob tsoom Nplog, cov Nplog ces tsawg tsawg xwb, xuas ntau ces yog peb tsoom Hmoob xwb os. Lawv peb tsoom Hmoob nyob qhov twg los yeej txom txom nyem, ces yeej ua dag ua zog xwb nawb. Coob coob tas zog li. Ntawm no yog lawv los mus hla lub dag, yog lub ciam teb na, lub ciam teb Suav yuav los mus rau tom Nplog teb na. Ces sib txeeb los xwb ces yuav tau los cav thiaum li no na. Txog koj thib koj mam li mus na. Lub tsev saum no yog lub tsev uas yuav mus ntaus ntawv es thiaj li yuav tau tawm los mus rau Nplog teb na. Coob tas zaj tas zog li. Hnub no twb yog hnub thib peb lawm na, txhua txhua hnub yeej coob ib yam nkaus li no na. Hnub vas thib 26 ces lawv twb pib los lawm na, ib txhia twb los tag. Lawv ua ntej tag li. Thawb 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 ne, yog Suav, yog Suav, thawb thawb kuv. Kuv twb xav li thaum ib yam no xauv, thawb thawb thawb, sib ua khiav ces lawv muab yus tsuj yus tsis hnab poob.